Mi ta hunga gewoon riba kaya. Paso m'a kuminsá, het was zeg maar heel moeilijk, pasobra ja, mi no ta di un famia ku ta tin sèn. Dus ja, gewoon riba kaya m'a kuminsá hunga, anto despues ora mi hasi 18 aña, m'a skirbi mi nòmber den serka un klup. Anto ja, asina mi a kuminsá hunga pa un klup GVV. Despues den Groningen mes. Despues m'a bai Oranje Nassau, tambe den Groningen, un lugá na Hulanda. Anto ja, awor mi ta hungando na Sparta Rotterdam, ta den Rotterdam. Awo, den ki nivel bo ta den futbòl na Hulanda? E ta yama belofte competitie. Bo ta studia deporte mes òf esaki ta un hobby di bo? Alsjeblieft? Bo ta studiando deporte mes òf esaki ta djis un hobby di bo? Het is een hobby. E ta un hobby. Bo ta studiando algo otro? Si. Mi ta barber. Kòrta kabei. Belofte team di Sparta. Belofte. Ok. Awo, kon e kontakto ei a bini? Ken? Bo team òf hendenan djaki nan konosé bo persoonlijk, bo team di Hulanda ku team di Aruba, kon esei a bai? Mi ta tin kontakto ku un soort van manager. Anto e ta tin, ja, e konosé Abdul. Mi ta kòrda su nòmber, pero mi sa ku e yama Abdul. Api nan ta yam'é. Tan tras ku APB. Anto, ja, asina e kontakto a bin, anto, ja, el a app mi, bisa mi, ja, si mi ke bin hunga, anto, ja, sowieso. Mi a pensa si un ratu, pero sowieso. Ok. Kontento di ta na Aruba? Bo bo famianan akinan? No, no echt. Pasobra nos a devia djaluna, pero e vlucht a wòrdu gecanceld. Dus nos a bula dinsdag. Dus ja, ta hopi kòrtiku. Mi no por hasi echt algu na Aruba. Anto ayera nos a di Santo Domingo, anto ja, awe ta bai bèk. Dus ja, mi no tin hopi tempu. Ok, awo bo eksperensia na Santo Domingo. Kon e feeling ei tabata ta ku huntu ku un grupo di mucha muhénan ku eigenlijk bo no sa kon nan ta train, dus bo tin ku bai adaptá na nan. Kon esei a bai? El a bai bon, el a bai hopi bon. Anto m'a ja, m'a gusta e team gewoon. Anto el a bai lihe tambe, m'a sera konosí hopi lihe ku e muchanan. Anto ja, m'a enjoy hopi di momento tambe, dus ja. Awo, bo ta sinti ku tin un verschil entre e team di Aruba ku Hulanda, dus e nivelnan di Ja, so, esei? Ja, sowieso. Ja, e wega na Hulanda hopi mas lihe ku na Aruba. Pero ja, mi ta kere ku sowieso e ta haalbaar tambe pa na Aruba, zeg maar. Maar ja, daar moeten we gewoon harder voor trainen. En dat komt wel goed. Ja, het is un begin. Ku nos a hasi, anto ja, nos tin ku gewoon harder werken. Anto ja, dan ja, in april tambe nos tin dos wega, dus nos ta ready per se. Maar ja, e ta duru, pero e ta onmogelijk. Awo, e teamnan di afó ku nan di Hulanda, nan ta den un mesun nivel? No. Tampoko. Hulanda ta Tampoko. mas fuerte. Si, hopi mas. Anto hopi mas lihe. Hopi mas, ke men téknikanan ayanan ta hopi mas diferente tambe. Si. B'a bisa aprel bo tin dos wega, ke men nos ta spera bo bèk na Aruba? Sigur. Sigur. Si, sowieso. Palabrá kaba òf no? Alsjeblieft? Palabrá kaba òf no? Sowieso. Ok. Mi ke toch pa b'a haña b'a haña un premio òf ja, b'a haña un Woman of the Match eigenlijk. Bo a wòrdu nombrá p'esei. Kon bo ta sinti bo? Kiko ta e konseho ku toch bo por duna e damasnan? den futbol? Ja, mi ta sinti hopi trots. Ku mi por ta e woman of the match. Anto ja, mi tambe a bin di leu. Anto mi sa ku ja, Aruba no ta hopi grandi, pero chèns ku bo a haña tòg tum'é ku dos man anto bai p'e. Ja, traha duru. Traha duru. Ok, unda bo ta bai hunga aprel? Esei mi no sa ainda. Ok, ok. Nos tin contra, nos tin contra Panama. Anto esei ta un nan wega nan na Panama mes. Dus mi ta kere Panama. Bo lo habri oportunidad bijvoorbeeld ku bo team na Hulanda hunga ke team di Aruba pa nan por bai Hulanda? Bo lo fluister den orea banda nan? Sí, sigur. Sigur. Si bai a chance, bai pe. Ik ben gewoon trots op wat ik heb bereikt, zeg maar. En toen kon ik bij het team di Aruba. Pa mi, ja, presenteer het team. En toen, ja, mi ta spera ku toch mi ta un voorbeeld pa tur e otronan ku tambe kier kon traha duru. Anto, ja, bo ta yega, sowieso.